Bienvenidas, bienvenidos al Vivir desde la Esencia. Seguimos aquí en el espacio para poder compartir y vivir, para conectar con nuestra alma. Hoy nos acompañan Marta Vilabó y Vega Montero. ¿Cómo estáis, compañeras? Hola, Gloria. Muy bien. Hola, muy bien. Contentas de estar aquí. Seguimos, porque hemos estado a lo largo de las últimas semanas compartiendo vuestros códigos de sonido, estos códigos de luz que vosotras canalizáis y que las personas que nos están siguiendo realmente quedan abrumadas por los cambios que sienten en su interior, ¿no? Como sienten que la vida la van viendo desde otra mirada. Qué curioso, ¿eh? Es el objetivo de estas músicas y por eso las hemos querido compartir. De hecho, no podemos cerrar nuestra mente a lo que estamos viviendo en estos momentos. Todo va a una velocidad muy, muy rápida a nivel mundial y hemos de parar. La vida nos ha dicho firmemente que paráramos, pero sin dar la mano al miedo, ¿no? No es tiempo de eso. Si miramos fuera, veremos miedo, veremos caos, veremos sufrimiento, ¿no? Es momento de ir adentro, de ir dentro de uno mismo y desde este sitio buscar herramientas que nos hagan estar tranquilos en nuestro centro y poder estar lo mejor posible, ¿no? Y crear desde aquí nuestra realidad. En realidad, con estas herramientas que me comentaban el otro día, claro, es que para limpiar estos parásitos energéticos, cuando a veces entramos en bucles mentales, ¿no? La importancia también de la apertura del corazón, este corazón que tiene una frecuencia mucho más elevada que la mente y que muchas veces lo obviamos, ¿eh? Sí, es ir descubriendo, quitando capas que no sirven, que nos impiden conectarnos con la vocecita de dentro, que es la que nos ayuda, ¿no? Es conectarnos con nosotras mismas y con nosotros mismos y desde aquí, pues lo que ha dicho Marta antes, empezar a crear. Sí, porque es que ya no hay, o sea, ya no nos podemos distraer y no podemos ir fuera para obviar lo que está pasando, ¿no? Porque fuera es mejor estar dentro de casa y desde ahí uno mismo auto-reflexionar, sanarnos y estar, cuidarnos los otros. Es curioso, ¿no? Porque me comentabais que fue en el confinamiento, en este recogimiento de la pandemia, cuando vosotras empezasteis, las dos músicas, a bajar, a canalizar estos códigos de sonido, estas frecuencias de luz para estas herramientas, para el alma de las personas, para poder ir desbloqueando y liberar estos bagajes, ¿eh? Curioso, en aquel preciso momento, por algo será, ¿no? Sí, claro, es cuando hay el silencio absoluto, ¿no? Estás dentro y no te queda otra que escucharlo, no tienes distracción, como hablamos antes, ¿no? Entonces, bueno, es un proceso de meditación y de trabajo interno que hicimos. Marta también se puso a meditar mucho, cada día, y bueno, esto ya lo puedo explicar mejor de ella. Bueno, sí, para mí fue un tiempo de parón absoluto, de cortar con el día a día, la rutina diaria y buscar más espacios para meditar y para preguntar qué está pasando, ¿no? Sin mirar las noticias, sin mirar nada, o sea, ¿qué está pasando? A ver, conectar con una parte de mí, con este yo superior que todos tenemos y deberíamos conectar con él y preguntar qué está pasando, ¿no? Y entonces, bueno, empezó a llegar mucha información del momento que estamos viviendo y en concreto el trabajo que teníamos nosotras para poder, primero nosotras, salir o sí, ayudarnos a nosotras mismas con el momento que se está viendo y también para plasmarlo para que a otra gente que resonara con lo que nosotras canalizamos, pues que pudiera también usar estas herramientas y conectar con ellas y ser ayudadas con ellas. Estamos hablando de otra realidad, estamos hablando de que todos hemos ido aprendiendo. El hecho, entrar en un nuevo vocabulario, cuando hablamos de canalizar, no estamos hablando de nada raro. Canalizar es crear, es dejarnos sentir. Todos somos canalizadores, todos canalizamos, quiero decir, abrir el corazón y dejarnos sentir qué nos está diciendo, ¿no? el universo, porque todos formamos parte de uno, ¿no? Todos venimos del universo y probablemente esta pandemia nos está forzando
a que veamos otra realidad llena de oportunidades también. Totalmente de acuerdo, sí, yo lo estamos viendo así y creo que deberíamos vivirlo todos así porque es que si no, no hay salida, no hay salida, hay sufrimiento, hay dolor, hay enfermedad y bueno, eso. Total. Sí. Entonces, realmente todos somos creadores de nuestra realidad, de nuestro día a día, de nuestro pensar, de nuestro sentir y como has dicho, estamos todos conectados en la energía del universo, ¿no? Concretamente, con este tema analizamos también unos códigos de sonido que te hacen conectar en esta energía del universo de donde venimos todos, ¿no? Hay diferentes frecuencias que también podemos decir que las personas porque yo pienso que el otro día pensé, es que ha llegado el momento de que las personas que están siguiendo el espacio del vivir desde la esencia puedan conectar directamente con vosotras, puedan seguiros en vuestro canal de YouTube, en vuestra página web, porque es que no damos abasto. O sea, es que estamos en un momento que nos está llegando muchísima información, que cada uno ha de sentir lo que ha de escuchar en cada momento. Pero pienso que ahora toca abrir vuestro portal de vuestro canal de YouTube, que las personas os puedan seguir y cuando vosotras colgáis cualquier de las frecuencias que os llega, pues que esté a manos de cualquier persona que la quiera escuchar, ¿no? Y eso era vital, la importancia. Que se extienda y colgarlo para que esté abierto a todo el mundo, ¿no? Que todos puedan hacer este trabajo. Que hemos hecho nosotras, ¿no? Porque, bueno, la verdad es que nosotras sin estas músicas nos extendemos ahí, ¿no? Muchos días, es que lo primero que haces, ¿no? Pues escuchar una y desde ahí vas creando un poco, vale, ahora que siento, vale, trabajo esto, pues es un trabajo diario y que, bueno. Hay un punto, si me permitís, hay un punto de juego también, ¿no? O sea, que yo me levanto por la mañana, voy a ver la página a qué frecuencia quiero escuchar hoy. Antes de poner las noticias, cuando me levanto un poco más limpio de alma, ¿no? Para decir de alguna forma o de mente, vamos a, hoy, ¿qué quiero escuchar? Porque tenemos esta vocecita interior que comentabais antes también, ¿no? Este yo superior, que es el corazón, que no pasa por ahí y que nos dice, hoy escucha bloqueos mentales o mejor que semillas estelares. Esto es maravilloso y os tenemos que agradecer muchísimo este regalo que nos estáis haciendo. No quiero olvidarme, que esto bueno, para nosotros ha sido muy, muy terapéutico también hacerlas y poder plasmar, muy gratificante poder plasmar y poder ser creadores de esta manera, ¿no? Y canales como todo el mundo puede ser de lo suyo, ¿no? De lo que sienta que tiene que hacer, ¿no? Y estamos muy contentas. Pues maravilloso. Qué felicidad el poder compartirlo con vosotras, poder compartirlo con todas las personas que formamos una gran familia. Y a ver, ¿qué regalito nos vais a hacer hoy? ¿Con qué frecuencia? ¿Con qué sonido de luz? ¿Con qué código? Vamos a poner el lacito en este seguir en el camino. Pues hoy queremos regalaros el código de la abundancia, que es esta abundancia no solo material, sino del amor, de la creación, de la conexión al universo, abundancia abundancia en el sentido de que tenemos lo necesario y es lo que proyectamos y es lo que irradiamos, ¿no? Y esto vuelve siempre. O sea, esta energía que ponemos siempre vuelve. Entonces, Si está puesta desde ahí, desde este amor, desde esta alegría, pasión, pues tú estás vibrando eso, entonces el universo te va a regalar eso, ¿no? También. El hecho de sentirnos prósperos, porque claro, en estos momentos el ánimo está en que nos están quitando muchas cosas. Y no es que nos estén, claro, evidentemente, quitando muchas cosas, pero si cambiamos la mirada, estamos en un momento donde hemos de renovar. Y para renovar, hemos de primero eliminar, vaciar para venir cosas nuevas. Con esta frecuencia nos ayudará a conectar con la abundancia del universo, con la abundancia de este nuevo mundo que vamos a crear entre todos, que hemos de dejar
liberarnos de los miedos, que entre todos nos damos la mano, que ya no se trata de la individualidad, sino que vamos desde la colectividad, desde el todos somos uno, todos ponemos la misma mirada y desde el sentir del alma. Exacto, no hay nadie por encima, ni todo el mundo puede ser canal, haciendo las cosas más, bueno, más cotidianas o aquella cosa con la que esta persona se puede sentir bien y realizada. Es igual si cuidando unas plantas, si cocinando o mira, voy a pintar, hace muchos años que no he tenido tiempo, ¿no? Cosas así y todo el mundo puede ser creador, puede ser canal de cosas muy interesantes, que somos únicos. Marta, no sé si te has dejado alguna cosa en el tintero, si querías terminar la conversación con alguna cosita más. Bueno, yo quería animar a todo el mundo a tener valor y fuerza y confianza en uno mismo y entregarse al momento, aceptar lo que está pasando y si uno quiere cambiar las cosas, que lo haga primero desde dentro, desde uno mismo. ¿Qué quiero cambiar de mí? Y entonces, si cada uno cambia a nivel personal, fuera todo va a cambiar también, ¿no? Es el reflejo de lo que está dentro, pues sale fuera, ¿no? Bueno, y también queríamos, Gloria, darte las gracias por dejarnos este espacio para poder compartir las músicas y que lleguen a cuanta más gente mejor, cuanta más gente pueda subir vibración, pues mejor para todos. Siempre, por supuesto. Muchas gracias, Gloria, de corazón, de verdad, y encantada de haber compartido estos códigos contigo y con toda la gente que nos está escuchando y resuena con ellos y que le ayudan, pues animarle a que sigan, que no desfallezcan y que todo va a ir bien. Sí, si seguimos el camino está abierto, el canal está abierto, o sea, somos todos una gran familia, nos seguimos viendo, seguimos compartiendo, ahora damos este punto para que la gente pueda conectar más directamente con vosotras y os puedo asegurar desde el corazón que el placer es mío y que todos estamos conectados con el universo que nos da la mano. Pues hasta pronto entonces. Hasta pronto, un abrazo.